sana fia fia e kirisi masi 𝗚𝗚𝚙𝚢𝚘𝗒𝚒 tua whanau mai o Yesu e ala moli o le filemu o ia fo'i o le tongi o la motangata e whaavavau manu ia le kirisi masi Samoa male lalo lagi Wafo atula uola atoa Mame alofa mole alidi Etu iai no une fatu E a ova ai Ile fale o manu Le aloe Ale atua mori Ua saifua mai le fale pori Alalanga mapepese Ia le tama o ia le siri siri ese Ua ia foa ina Keriso ina ia mawai le ola Ua mantanai o noa no tanga O le polonga Manu ia le kirisi masi Samoa male lalo lagi Ofo atulo uola atoa Mame alofa mole alidi Etu iai lo une fatu E a ova ai Le fale o ma Le aloe O le atu mori Ua saifua mai le fale pori E toi o wholofa ma whatalo whātu le pa ia malu so tātou atu nei vaenga le fiafi i le suafa ma malu tātou li i whaola Yesu Keriso. E toi whātu lima tuai tātou tautua malaulanga Global Kingdom TV Channel i lau maota malaulaua e mes foi o lau mai mofa funga ma nei vaenga le fiafi sa mole atu pele o le whawawina neo tātou por kalame Manai o le Manava o Galuega e pei ona iai a fiafi taitasi le wanga yatul tātou whamalo ma tātou whamnato masani malo le ngā lue malo fo i leu seu tūte ma whaiva nei aso niso i lātou lewa mapu mai ngā luenga nei fo i a fiafi malo le ono sai malo fo i le whaapal pale malo fo i le ono sai iso se whaiva sa whianga iai le nei aso whamalo atu fo i le au ngā lue le wanga i atu i tonu o kampani e maiso nea fiafi i so se ngā ruenga o lo whianga iai ma lo le tawatai e mo le tuai wha ma lo i au auna le atua sa whapena o na seu foi whal mua i tautua mla unanga Global Kingdom TV mai lava i tae awana le la sunga le whawhianga inga i a Pastor Phil ma le tātou tutu lima le afi mai sfoi le sunga i le lifa i a unga i a ulale na futo ulale ma le tātou ma luo le tae au whaaleanganga ia ona pasolo mai foi le tātou ai mai no maule ala e ona iai o uli taitas o loo whiangai pea ma si o tātou tamai a fiu e mas foi le sunga le whawhiangainga i a vai o sala lea ua mai a atu tātou porkalame o le leinga mo tangata umalava whamalo le tapena whamalo foi le saili malo foi le on sai ma vava yatu i le tua awa se fina ngalo le tua mo sa mo le atu pele
O le whamnatu masani al tātou Manai o le Manava ngā ruenga se tau tonalu sao ma le mui lo wanga i atu lo motam lo lawa nei vaenga o le fiafi. Wa ai le lei le sao sao whaatulanga ina i lunga o le awala e ta tau na e anga i atu ai lo motam lo lawa o lo whaatali mai tina ma le whanau. Ia po le ainga fo le nei vaenga o le fiafi ia wal tātou taulanga fiafi. Taimi ma ainga ma whanau. Ina ia whataunuina ma le manuia mo le atu foi whaafitai ma le whaamalo tātou sponsors o lo langolangoina le tautua maraunanga le Global Kingdom TV ina ia mawhai o na whaasoo ina ia mawhai o na whaatala leina ma ia pulea le nei lalolangi mo tātou sio manga i le mana o le anganga pa ia o le tua me lea whaafitai tele lau tau pito la au awa foi le langolangoina o le tātou misiona ina ia o i tolu ingo lalolangi le fina ngalo le tua mo le atoi whaamalo i tua asina sino le tala lei tamam tina matua o lo o Paul Fala ma taputapua i whaiva o so se tama whanau si o tātou atunu tama whanau i kalesia nuu ma ainga ma lo whaafitai lau tau te talo leo leoa mai se o lau tau tapua inga o lo o wae manuia ai ua tau nuu ai manu so se whaiva ma so se fuafuanga sa whianga iai ma si o tātou atu nuu nei aso fo ila iai le tua lona lava vi inga o le tātou manaila le nei vaenga le whiawhi peo na sila mai iai lunga o le tātou screen o lo iai se autu mo i tātou ia e whaau ato i fo i le tātou nanga i le tātou taulanga whiawhi o lo tāpenaina i le sunga le whawhengainga o tamai a fiu o le ola ina o le olanga whakerisiano whai ona e sila i le romalam tāpo spuma lua e el tal tonunga o stusi wa lausi la fia e tātou ainga ua a fea soo i lau whaitau ma lau su e ia lauto e au mai e le tua mo i tātou nei vaenga o le fiafi stasi nei o vaenga tā ua o le ola ina o le olanga whakerisiano o lo o mai ai ia tustusinga le apostolo ia mai so le fionga le tua mo tātou uma ina ia le lei la tātou wa mio e pei o le vaenga lea o laualunga i le apopo inga le apostolo pei o lana upu sa ave le kalesie Filipi ia tusa la utou wa mio ma le tala le leia Yesu Keriso o le vaenga la leo le a mio po o le winga wa ai o le tangata e laualunga tele le finangalo le tua ina ia atangia le Keriso manu malo lo i totonu i ate oe mau e ala mwhai on tātou wagai ato le nea fiafi se o tātou wa ai le whaavai o le olanga Kerisiano wa i nao lo mwhai o na whanau mai ai le olaina o mea lofa whaaleanganga mai le tua ia mai se foi o le whaatonunga po le whaailoa mai o le olanga whakerisiano e te tau o na ola ai matangata i totonu ma whafo le kalesia o le tātou te iai lungo nei whangai le ele tātou te le o iai le langi o le alawa tātou te ola whaatasi matangata i totonu o le kalesia matangata i whafo atu o le kalesia mai leo le tātou Manai nei vaenga o le fiafi o le ola ina o le olanga whakerisiano e le i anga ila le tātou Manai le whaaminatu mo i tātou nei vaenga o le fiafi e mo le atu lava le whaamalo le tātou ainga i lungo penga tawailangi i le sunga le lifa i aonga i au lale ngafu i tau lale mafuta ma nei vaenga o le fiafi i le capital ia e le mwhai lava o na toina i lalo le whamemelo si a tātou por kalame ia langa whintala lau mua o lau mua o Aotearoa ia whatalo whatua nei vaenga o le whewhi au nei ngalu e te ui mai nei au kilani e fia malanga si o tātou atu pele o Samoa mela lea ia e umaloa ia lau mua i Wellington so atu loa ma le lau mua o au kilani leanga o i le whaito toa mo Samoa pe fia malanga i Samoa e whatalo whatua nei vaenga o le whiawhi le whatua ia kalameli o kara foi mafuta mai sini Australia nei vaenga o le whiawhi ma lor soi fo manuia whatalo whatua ia te oel whatua ma le ainga a lofa tele atu mo le whaife au
tātou whailoa i tātou whamoe whai unga nei tausanga whamanuia le tua le mafuta mai fo le nei vaenga o le afiafi. Whatalo whatua i Asieni Road, ma lol soi fua manuia whaftai fo i le awai mai, whaftai le mafuta mai i le nei vaenga o le afiafi si atu le tātou pokalame si o tātou ainga i whanau o e pele ma e i ate oi awa le upua le tua lea o le a le atu i lunga le ea le nei vaenga o le afiafi mai se le tātou taulanga afiafi lea o lo muli mai a onga aso a onga sa tia whaftai tele le mafuta mai fo le nei vaenga o le afiafi ia iai leanga le lei o le tua i ate oi ma le ainga patalo whatupo i leuso au auna ia vaianga vau tal tonu le mafuta mai lau ele Australia ia maloso i fumanuia malo atfo ia o le uso auna ia le malosi fo i o tiu te whai e maise o se whaiva o lo whenga iai o wale fatu ai na tausi ia wale tausinga o le ngā luenga le tua ia e maise o loto i whale o ainga maise foi ia o e lava masi au whanau alofu te lea tu uso whaftai foi mafuta mai le ngata foi lea whatalofa atu i se o tamai a fiu ia leo ta pena mai tatou taulanga nei vaenga o le fiafi alofa tele atu mo oe tama pa pe fo tina ia hana i le nei vaenga o le fiafi manuia fo ta pena mai tatou taulanga fiafi ula faleni whaftai mafuta mai ia iai leanga le lei o le tua ia te oe i le nei vaenga o le fiafi o la ina o le olanga whakewisiano le ua uma o na whata oto atu mo oe vaenga i tolu le la taltala noa to il tatou pol kalame ne fiafi o le a tatou tilo i le whaavai o le olanga ke wisiano lua o le tatou wolaina leo mea lofa whaaleanganga mai le tua tolu o le whatonunga po le whaailoa mai leo le olanga whake wisiano e ola i whatasi matangata o lo i totonu o le kalesia matangata o lo i whafo ma le kalesia silsila lai la fionga le atua i upua Paulo lo ai oia tuai i le kalesia i Roma o lo ai oia tuai le apostolo i le kalesia i na ia le leia lato wa mio le au kewisiano le au fatua tua le au talitonu mai la i o tala le apostolo Paulo le au soi o te ai oi atu i ate outou ono le alofa muti vale o le atua ia o tautu ina atu wai o tau tino i le atua o le taulanga ola male pa ia male malie o le mea lea e tatau wai ono tau whaia o ila le tatau te tilo mua ia il vaenga lea sa atu fatu ma o le afiafi le vaenga mua o le whaavae le o le olanga o so se kewisiano o le olaina le o le olanga wha kewisiano i tangata whatuatua e tatau ona iai se whaavai e tatau ona mausali se whaavai ina ia mawhai ona au le tamoenga au le whai ngā malanga i lona taunuunga o le ai oinga la le apostolo Paulo na ai oia tuai le au uso i le tala le lei o i Roma mai lei o tala la apostolo Paulo ona o le alofa muti vale o le atua i o tautu ina atu o tau tino i le atua o le vaenga mua e mana o le atua tātou te o laina lona finangalo mantua sa mole atu no pelo le finangalo o le atua o le finangalo pa i o le atua e le mawhaina o tātou o laina i o tātou tangata tuai e le mawhaina o tātou o laina i o tātou winga tuai manatu tuai mai la i o le oinga le apostolo Paulo ona o le alofa muti vale o le atua Roma i au tautu ina atu au tau tino i le atua o le vaenga mua o le taulanga ola e tatau ai ona tu ina atu au tau tino i le atua o le whaavae leo o le olaina o le olanga whakewisiano lua a waipa ia tolu male malie o le mea lea e tatau ai ona au tau whaia o le matangofia ia o le au mainga e le apostolo o le vaenga lea o le olaina o le olanga whakewisiano e tatau ona iai se whaavai mea lea le whai mai ia le apostolo o le mea lea e tatau ai ona au tau whaia o le ala le whaamoe o le alona whaatinoina o le vaenga mua pe on tātou whaasol ne fiafi
o le taulanga ola, ma le malie, ma le paia, I luma o sila whanga le atua, le tuina atua tātou tino, I le atua, le angai mana o le atua tātou tea, o la ina lona fina ngalu, ai le mawhai ona au na atu se mea palapala, se mea ile lea ile fina ngalo le atua, whai meila I o le tamalo, Roma, ona o le alofa muti vale o le atua, I au tautu ina atu o tau tino I le atua, au wao le taulanga I ola, male paia, male mali, o le mea lea e tatau wai ono tau whaia. O le whatinonga la lea o le manaonga o le atua o le tātou wola ino o lona fina ngalo. Ina ia auane I o tātou wa mio whaatasi malalangi. Maila I o le fionga le atua, ai peitai, ia li winga le toi fuata inga o tau loto. Ina ia o tau sui, pe se ale fina ngalo le tua. A wao mea wale lei, male mali, male atoa. Aleluia. Ni ia le atua. O le wha vaela lea lewa umana whata oto paulu. Ina ia wha mausali ina ai, leo la ina il tangata whatu tua o leo langa wha kerisiano. Leanga I te tau ona le leile a mio. Ai mafua ona le leile a mio, ona watu ina atu o tau tino, leanga o le taulanga I ola, o le taulanga I paia, o le taulanga I maalie, I luma o le sila whanga le atua. I ia leli, mela lea ia ungani mai ele apostolo, o le whatinonga la o tātou o taulanga ola I luma o le atua, ia aua, ne ia mio whaatasi tātou malinei larolangi. Ai peita, ia liliuina I le toi fuata inga o tau loto, lona winga sui mawhauwhau. Renewing of the mind. E lo fai mai tus pa ia ese lo mawhauwhau se tulo. Pe fai mai remove your mind. Renewing of the mind. Ai peitai ia liliuina I le toi fuata ina o tau loto. Ina ia o tau sue, pe se ale fina ngalo le tua. A wao mea wale lei, o mea wa maalie, male a toa. O le wha vai na, o le olanga wha kerisianu. O tātou tino, o le taulanga ola, o le taulanga I paia, male taulanga I maalie I luma o le tua. Ia le li. Faifa le leila I o tātou tino o wao le malu o le tua o lo o nofo ai le nganga pa I o le tua. Amene, wainga lona lua o le tātou wola ina leo mea alofa fa le nganga mai le tua e pe ona tufatu ia te o nei vaenga o le fiafi. O lo o au mai e le apostolo Paulo le lapata inga ina ia le ngata ia le leile a mio. A ia ola I le loto maua lalo. Pape feona fai, maila I o tala la apostolo, Roma, a wale alofa tu noa watu ina mai yatea, o te fai atu ai yate o tau umalawa. Au ole fa asili le manatu o se tasi le mea, ua tatou manatu ai. A ia mama le manatu. Ia tusa ma le tofinga al whātua tua, ua taitasi ma tofu ai mai le atua. Amene. Te manatua ai ngeia fiafi, ina ua wala au le atua I ngā luenga. Ai te ua maua se taime tala noa I 𝚟𝚑𝚘𝚡, whiatu le 𝚟𝚑𝚘𝚡. O le asau tala, o le asau fisosoani, lea ua wala au mai le atua, lea ua alofa mai le atua, o ai le tangata ua manatu mai ai le atua. Meila I o tala 𝚟𝚑𝚘𝚡 tea, ali I whaife au, tolu awa enga le lea ua vatua I ate oi, awane I ngalo I ate oi, a o lua o I le fe au male ngā luenga, o le waenga mua, ia e loto maua lalo. A le tātou te whai tau atu le fiafil nei,
Fai mai le fionga pa ia le tua. A wao le alofa tu no le tua. Wa tuina mai ai a te au. O te whai atua ia te outou uma. Aua le wha asili le manatu. O se tasi le mea o tatou manatu ai. A ia mama le manatu. Ia tusa ma le tofinga o le whatua tua. Ua taitasi ma tofu ai mai le tua. Mai le o se o tamai a te au. Whaife au. Mea ia tolu la uvatua ia te oi. Aua ne ingalo se me tasi o mea ia tolu. Me mua ia e loto maua lalo. Mea lona lua. Ia e ono sai le Galuega. Le vala aua le atua. Mea lona tolu. Ia e loto wha mangalo. Aleluia. Ia le li. O leo laina lau mea lofa wha le nganga mai le atua. O loo au mai e se lapata inga mo i tātou le fiafin nei. Ina ia tātou ola i le loto mawalalo. Tasi le manatu. Ia mama le manatu. Mai la ia o tala le fionga le atua. Ai se au tau tala i whaapea le apostolu. A wa whaapeo i tū tino e tele i le tino e tasi. Ai le tasi se whaiva. I tū tino malava. Mai la ia tala le apostolu. E whaapea i tātou nei le to o tele. Ua tino e tasi 𝚗𝚑𝚘𝚎 lea te whaafonga me le fiapi nei. Sa mo le atunu pele. Fea lava le whatawhaitaulanga o lo e ngalue ma e au nai. O tātou ua tino e tasi 𝚗𝚑𝚘𝚎. Tasi le manatu, ma le manatu. Mai la o tala le apostolu. O tātou ua tino e tasi 𝚗𝚑𝚘𝚎. Ma ua whewha whianga iai tū tino. Ia le li. La le wingo o tala le apostolu. E ese me alofa. Mai la o lana tala. I le vaenga lona lua o tātou Manai le vaenga o le fiafi. Ia loto mawalalo. Ma ia loto ngatasi. O tou. Leanga e ui lava i tū tino e tele i le tino e tasi. Ai tasi lava lo tou whaiba. I tū tino malava. Mai lo tala tamaloa e whaapea i tātou nei le toa tele. We are all citizens of the kingdom of God. We are all the body of Christ. Mai lo tala Paulu. O lo ese fo ia tātou mea e tuwhaina mai i le alofa tu noa le tua. Ua whaina mai ai a te i tātou. Mua o le perfecta. Ia whaatauina ma le tofi o le whaatuatua. Lua, na e te sila iai le fionga le tua. Po le ti a konu, ia whaia le whaiva o le ti a konu. Tolu, po o le ao, ia ao atu. Wha, po o le apo ai, ia apo ai atu o ia. Amene. Vi ia le li. Ele ngata le wo mai apo inga e whao ngā mea lofo o tuina mai e le tua i tangata i to a tele o le kalesia. Ua tino e tasi 𝚗𝚑𝚘𝚎. Aleluia. Amene. Mai la i o tala le apostolo. O le foa i mea. Ia whaia ma le matamau. O le pule ia whaia ma le whilinga. O le whai mea lofa ia whaia ma le loto fia. Aleluia. Manai a. Leo umana o mai le whaavai o leo langa whakerisiano. Leo au mai a te tātou leo laina o mea lofa whaaleanganga mai le tua. Aina mua ala patai me le apostolo ina ia loto maua lalo. Loto ngatasi ma ia ngā lulue whaatasi. Amene. Mai leo tala le apostolo. O te apo ai atu ia te outou, le au pa ia o i Roma. Ia whaao ngā mea lofa o tuina mai e le atua i tangata o le kalesia. Le au awatu le lisi nā sau i nā le fionga le atua. Paul Perfetta, ia whaatawina mo le tofi o le whaatotua. Po ti akono, ia whaia le whaiwa ti akono melea. Aua tātou te whaatamala i le vala aua le atua.
ma mea lofa le atua ua faa mea lofa ina i tātou. Aua le oso fua ti a kono fail faiwal perfecta. Aua le oso fua perfecta fail faiwal ti a kono. Aua le oso fua le a o fail faiwal fua i mea. Mi ia le atua. Aua le oso fua le apo apua i po le faufautua fail faiwal le a mi ia le li. Mai le o tala le fionga le atua. Ia faia mea uma male filinga. O le pule ia faia male filinga. O le fai mea lofa ia faia male loto fia fia. Fa umal vaenga lua. Me leo tala al tamalo. Awane i fa atanga lofa. Ia ino i le leanga. Amen. Ia pipi i le lei. Ia le tua. Tatou vaenga lono tolu. Fai o le tatou manai le vaenga o le fiafi. Leo wa umauna au mai le wha vai mo tatou. O le olanga wha kerisiano. Lua. O le tatou wola inga o mea lofa wha le anganga mai le atua. E mana o mia le loto maua lalo. Tasil manatu. Loto ngā tasi ngā lulu e wha tasi. A wawa tino e tasi tatou ya keriso. Mai lolo vaenga muli o le tatou manai. O le ala wa wha iloa mai. O le olanga wha kerisiano. Matangata i totono o le kalesia, matangata i fafuato o le kalesia. Ia le leilea, fesota inga, matangata i totono, matangata i fafo o le kalesia. Mele o le fionga le atua, awane i faatanga lofa, ia ino i le leanga, ia pipi i le lei, ia fefaa pele a il fe alo fanyo uso. Ia tau solo mua. O na ava o le tasi. Mi ia le ri. Mai leo tala al tamalo. Aua le faa vai le filinga. Amene. Ia malosi le loto. Ia au i le li. Ia oli le faa moi. Ia ono sa i le puapuanga. Ia finau i le tatalo. Mai leo tala le apostolo. Ia tufa atu. Nia o tou mea i le au matitiva. O le au pa ia umalava. Ia tau sisi le alofa i tangata ese. Aleluia. O le fesota inga la le na au mai le apostolo Paulo. Ina ia le le fesota inga o le aingo keriso. Le anga o lewa watasi la tatou faiva. Tasil manatu, mamal manatu, loto maua lalo. Ia le ala la tatou wa ai. Le ngata ia le so ta ingo le aingo keriso i totonu o le tino keriso. Ale ala la tatou wa ai tangata i fafo atu ma le kalesia. Ia le atua. Le ala fai upo tamalo la fa umal tatou manai li vaenga o le fiafi. Mai tala le apostolo. Ia tufa atu. Ni autou mea i le motivo le aupa ia. Ia tau sisi le alofa i tangata esi. Mai leo le apostolo Paulo. Ia wha manui atu. Ia wha sawa mai ate autou. Ia wha manui lava. Ai aua le fetu. Amene. Lewa tatou wawa ai so ta inga i totonu o le tino keriso. Lewa au mai ate i tatou lea. Tatou wawa ai atu i tangata. O lo i fafu atu o le kalesia. Ia tausi le alofa i tangata ese. Ia wha manuia i e wha sawa mai ate autou. Ai aua le fitu. Le ala la tatou wawa ai e wha umal tatou manai. I le awala e whengale a ai matangata i totonu mafafo le kalesia. Le ala ua invavu matangata. Amen e mai lo le apostolo. Ia autou oli wha atasi mai ua oli. Ia autou tangi fo i whaatasi mai wa tangi. Ia ngā tasi autou manatu. Aua le manatu i mea sili. Aleluia. A ia wheoai ma e ua wha maua lalu. Aua le wha fia popoto. Aleluia. Praise the Lord. A o nina tasi ke loa au te me loto e tasi ele tino ke wiso.
e sau I lalo le mamalu o le atua. E whaofuina tangata uma I le paia o le atua. Hallelujah. Amene. Ia ngā tasi o tau manatu. Aua le manatu I mea silisili. A ia wheo ai. Ma e ua wha maua lalu. Aua le wha fia poto. Maila I o tala le apostolu. Aua le tau I atu le leanga I le leanga I se tasi. Ia sauni uni me tusa I lumo tangata malava. Me vai e. Treat everyone the same. Ha. Aua ele ingi ni fai kengi to tono le kalesia. Ne ai. Ele ingi feiva I to tono le kalesia. Aua le tau I atu le leanga I le leanga. Ia sauni uni me tusa I lumo tangata malava. Ia le ali. Ia le atua mai leo le apostolo Paulo. A fai e mawhaia ia te utou. Ia utou nofo le lei matangata malava. Amene. Ia le li. Aua le a. Aua le tau I atu masui. A ia utou tu watu I le toa saa. A wawa tusi e ufapea mai le li. Tala ia tamalo. O ia te au. Le tau I masui. O lai le atua le a. Le tau I masui. E leo tātou e whaia le. E whaia le unga o tangata e anga leanga mai. Ao ai, ao le atua e tau I atu I e anga leanga mai. Amen. Ma leo le apostolu. A mate la ina le waita mai ia te oi, whawhanga ia te ia. A fia inu ia avatu ia te ia se vai e inu ai. A wao le a meo whapea, e whaafau pu e ai malala ola I lunga o lona ulu. Hallelujah. Mai lai o tala tamalo, wha umal tatou por kalame. Aua le wha atoi la loina o I le leanga. A ia wha atoi la loina le leanga I le lelei. Whamanuia le atua le nea fiafi. O la ina o le olanga wha ke wisiano. Ia le lei lona wha vai, o le ale wha vai. O tatou tino o le taulanga ola. O le taulanga I paia, o le taulanga I malia I lumo o le silafanga le atua. Lua, o tātou ola ina leo mea lofa wa umana au mai e le atua ia te I tātou. Ia tātou maua le loto maua lalo, loto ngatasi, ma le ngalu lue whatasi tolu, le ua wha loa mai. Lo tātou whesota inga I totono o le tino ke viso. Ia tutusa le tātou walo lofa I tangata I totono o le kalesia. Ma tangata I whafuato o le kalesia. Ono Yesu. Amene ma ameni. Whamunia le atua le fiafi. Tāle I tulai ono anga I mai tātou taulanga fiafi. Saunia mtapina ina ta maa whaife au ia fiu. Au tātou Manai nā ni vaenga le fiafi. Ia tātou ola ina le o langa wha ke visiano. La hoi se upu le astala o le longo malia lau whaafunganga Samoa. E matua atu le au nanga Global Kingdom TV la au tau titi whaitama. Whamangalo se leo vai o le au auna. Tātou toi whila I le aso ata eo lon taimi masani. Ia o le toi aso nei moa o le tātou au nanga o le nei fo'i tausanga. Tau alunga ina I le fiafi o le aso saa. Ia sunga I le whaiaonga I au lale na fui tau lale ma le au tau. Mai Wellington so a tau mo ke wiso. Pai e iai le anga le lei o le atua le nea fiafi. Le anga I atu I maota malawa. Mai se foi niso le tātou ainga o lo fia ngai mga luenga le vaenga o le fiafi. Wha manuia le atua. To God be the glory, forever and ever. Amen.